Jadi kali ini kita sedikit mengulik lagunya Beat Liar yang berjudul Lentera Kuning. Ya, ini lagu legend ya. Biasanya kalau lagu ini jarang-jarang banget yang enggak tahu. Jarang banget yang enggak tahu sebenarnya. Oke, saya ingin coba bahas dari chord-nya dulu. Saya main dari D ya ke B ke C begitu kira-kira. Begitu terus. Habis itu dia ada masuk ke mau masuk ke song, dia ada begini. Lebih bagus ngerambasnya itu dari atas ke bawah aja ya. Itu sama dengan songnya sama. Biasanya saya main, saya variasikan kayak begini kira-kira ya. Kalau aslinya ya gini. Oke, yang di chord-nya yang pertama sudah, kita masuk ke selanjutnya ya. Di E juga. Oke, kita coba pelan ya, dari E. Kira-kira dia ada main. Kita coba yang di sini. Saya ambil dari senar 5. Begitu kira-kira. Senar 5, fret 7 ya.
lanjut ya. Bassnya di senar 6 ya, fret 8. Gitu. Lanjut. Kalau kurang jelas bisa diputar ulang ya. Saya ulang pelan ya. Kita selanjutnya ya. Oke, saya main dari senar 5 juga ke senar 5 fret 7 turun ke senar 4 fret 5. Lanjut. Oke, kita lanjut ke part-part selanjutnya. Oke, kita lanjut di lead utama ya. Lead utama kita coba di sini pertama ya. Saya main dari senar 6 ya. Sorry, senar 4 di fret 9. Pelanin. Oke, di situ kita lanjut ya. Saya ambil dari senar 3. Ulang ya sekali lagi. Oke.
besar 4, fret 7, slide aja. Kita lanjut ya. Ini fret 12, 13, fret 14, senar 4. Sudah ya. Begitu kira-kira, ulang lagi. Terakhir. Oke, kita main di part selanjutnya. Di E ya. Langsung ke A, tali 5 open. Oke, di situ kita lanjut yang terakhir. Oke, saya rasa cukup. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum.